perbuatan Allah. Kalau sudah kita tahu yang dimarahi itu perbuatan Allah, nang lain dari Allah ini tidak mempunyai perbuatan sama sekali karena tauhidul af'al. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Serta kita amalkan makrifat itu tadi, tauhidul af'al tadi diamalkan. Nah, timbullah keberkatan dari Allah, yaitu hilanglah si emosi dan marah tadi. Karena orang yang beriman sudah tahu, yakin bahwa ini perbuatan Allah, dan Allah itu kecintaannya. Buktinya kecintaannya, inya beriman kepada Allah. Ya kanya kada cinta kada berimannya. Nah, kalau sudah cinta kepada zatnya, cinta juga kepada perbuatannya. Pahamlah. Lalu takut apabila aku memarahi perbuatan Allah, maka aku memarahi Allah. Kalau aku marah kepada Allah, emosi, maka aku berarti tidak cinta lagi lawan Allah. Apabila tidak cinta sama Allah, apa artinya imanku kepada Allah? Nah, dengan ilmu itu yang diamalkan, dijaga, maka emosi tadi hilang. Oleh sebab itu, kalau orang tidak marah lagi, orang itu disebut sabar. Sabar. Nah, sabar atas ujian Allah, bala musibah. Artinya hatinya tiada marah tatkala mendapat pertama kali datangnya musibah itu, hatinya dingin, utaknya dingin. Yang kedua, lidahnya tidak mengadu-ngadu. Ringkasnya, arti sabar itu hatinya adem, bahasa Jawa. Utaknya adem, mulutnya diam. Kalau hatinya panas, otaknya panas, nah, lidahnya berbicara, bicaranya itu menunjukkan kepanasan yang ada di hatinya tadi. Panas juga bicaranya itu, padas, pandernya itu padas. Nah, itu. Sedangkan panas ini sifatnya api. Iblis itu adalah dari api. Oleh sebab itu, al-ghadabu yufsidul iman. Nah, itu. Sifat emosi itu merusak iman. Ya, tujuannya syaitan dan iblis dan nafsu, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sudah inya ditentukan kurang api bulek ke api, kada senang hatinya kecuali inya membawai seorang nang dihiri inya ini supaya masuk ke api juga sama-sama inya. Siapa nang yang dihirinya? Mulai datu kita, Nabiullah Adam dengan Siti Hawa. Beliau laki istri di dalam surga, di dalam kesenangan.
maka si iblis ini di luar dari surga, tidak diberi kesenangan. Nah, perbedaan inilah yang selalu mendorong si iblis untuk marah sehabis-habisnya kepada Nabi Adam dan Siti Hawa, karena Nabi Adam Siti Hawa mendapat dua nikmat nang nyata. Pertama, nikmat aman, tentram, damai, merdeka, senang. Dalam surga kan ada nang pada senangnya. Yang kedua, berkasih sayangan Nabi Adam dengan Siti Hawa. Istilahnya Nabi Adam, Nabi Hawa ini berada di dalam satu negara yang kaya raya. Maka si iblis ini hiri. Nah, memang Rasulullah SAW sudah ada dalam hadis mengatakan, tiap-tiap orang yang dapat nikmat pasti ada yang bersifat iri dengki, pasti. Nah, siapa orangnya? Iblis dan keturunannya, yaitu Syaitan. Syaitan itu ben iblis, iblis ben api neraka. Nah, hendak tahu keturunannya itu, nasabnya itu. Jadi Syaitan ini emosi karena memang orangnya turunan emosi. Abahnya iblis, iblis itu emosi. Kenapa jadi emosi si iblis? Karena inya dari api, sifatnya api memang panas. Nah ini. Jadi karena hiri dengkinya ini lalu mengganggu kepada Nabi Adam dan Siti Hawa. Ini tarikhnya sejarah asal. Nang bahwasanya manusia ini kada putus-putusnya menghadapi musuh ini. Musuh nang kada bisa opnama. Bisa kaitan mendengar kabar iblis masuk rumah sakit, kada bisa. Nah ini. Dan seumur hidup iblis ini demikian anak cucunya setan. Pekerjaannya la ughwiyannahum ajma'in, hendak merusak kita manusia ini. Tidak ada kecualinya, ajma'in, semuanya anda sekali. Siapa aja, orang nang rakyatkah, orang pejabatkah, itu selalu iblis bekerja keras untuk menipu perdaya. Seumur hidupnya siang malam kada pernah inya itu ampis menipu kita. Baik kita ini pejabat maupun kita ini rakyat biasa. Baik murid maupun gurunya. Baik nang sugih maupun nang susah. Baik nang garing maupun nang sehat. Tuha dan anum, laki-laki bini-bini. Samunyaan hendak dibawainya ke dalam neraka habis. Dakwahnya iblis itu nyebar dakwah supaya berataan
umpat partainya yang akan masuk ke dalam neraka beratara. Inna mayatu hizbahu itu ya kalau ini hizbahu itu partai gulungan. Liyakunu min ashabi sa'ir, sama-sama lawan iblis masuk sa'ir, artinya nang menyala-nyala panas neraka itu lah. Nah itu ada orang surga yaitu disebut ular tadung, ya juga sawah, ya juga. Ular ini keluar masuk, kadang-kadang ada di surga, kadang-kadang keluar dari surga masuk lagi. Nah ini riwayat asal tarikh. Maka si iblis melihat ular ini keluar masuk, didekatinya si ular ini, karena si ular ini ke surga masuk, keluar bisa. Sewaktu keluar ini di sini dirapatinya oleh si iblis. Lar apalis, tolong aku minta bantu. Nah minta bantu, iblis minta bantu lawan ular. Apa tadi yang perlu saya bantu? Aku hendak melihat-lihat surga. So, aku ini di luar, bilangnya ular oroeso. Wah, kalau nang kasalnya botan sagar, artinya kada bisa. Nah jadi sejarahnya ini orang nang keluar masuk, kesini umpat, disinilah iblis kawa masuk, dan iblis mendekati orang nang sifatnya keluar masuk ini, minta bantu kemarinya untuk mengganggu kepada orang nang di dalam surga. Alah, ini anu asal kisah. Ujar ular, macam apa aku membantu ikan? Kada boleh. Ikan banganga, buka mulutmu. Sebentar aja aku asal sudah melihat, sudah aku keluar aja. Timbul maras. Si ular ini maras juga lawan orang hendak melihat benar aja bang. Kada tahu latar belakangnya ini bukan hanya melihat dia aja, tapi ada lagi tujuan nang aslinya ini. Nah, ular itu lalu membuka mulutnya, iblis masuk dalam mulutnya, di kantuknya, di ular montongnya. Malaikat yang menjaga surga kada melihat. Tatkala sampai dalam surga, iblis umpat di muntung ular, digeritikinya butuh rapungan. Butuh tuh kalau sudah digeritiki, pada tahu lagi ya, muak. Lalu tak buka muntungnya ular, digeritikinya. Butuh rapungan itu digeritikinya. Terbuka ya, lalu keluar iblis dari muntung ular. Lalu menggoda Nabi Adam dan Siti Hawa. Kada duanya digoda. Ikam makan buah ini, apabila ikam makan buah ini, ikam kada bisa lagi keluar dari surga, kekal dalam sini. Nah, mento. Dengan rayuan dan serius pendirnya ini. Takdir berlaku, Nabi Adam Siti Hawa mau memakan itu buah. Nah ini. Ular bagaimana? Diberi hukuman oleh Allah Ta'ala.
batis tangannya dipotong. Sampai sekarang tidak ada ular dan tadung nang babatis batangan. Kalau dulunya memang babatis batangan. Nah itu ditataki batis tangannya, disiksa. Lawan kada lagi boleh masuk surga ular. Nah yang lalu di utan-utan apa? Nah itu. Karena orang bakas nyaman, sekarang sakit, gawiannya kan lain pada menyakiti orang aja. Siapa-apa kan ada nang siap patok ular ya. Siapa-apa ada kan nang mati di situ dililit sawah aja. Nah itu riwayatnya. Nabi Adam di India, Siti Hawa di Jeddah. Dua-duanya pada menyepi, kesepian kedua-duanya. Malah ada yang mengatakan telanjang dua-duanya. Artinya susah lana. Inilah tujuan orang nang kiri, supaya orang nang di dalam kaya raya supaya menjadi miskin dan fakir. Sedangkan Rasulullah bersabda, kadal faqru ayyakuna kufran. Ada yang mengartikan kesusahan itu satu sebab daripada orang menjadi kafir. Diambil oleh Ahlussunnah wal Jamaah, wajib berusaha ikhtiar supaya jangan sifatnya susah dan fakir. Wa innana lil abdi kasbun kullifa. Ya Allah, bihi walakin lam yu'athir fa riba. Ini cuma kita memadahkan, artinya menyatakan sejarahnya. Lalu tatkala itu iblis sudah jadi guru, mengajar 80.000 tahun. Kada gampang ikan. 80.000 tahun mengajar. Ya kayak ibarat kitab tuh mahir banget sudah. Muridnya siapa? Malaikat muridnya. Kada gagampangan. 80.000 tahun. Kada nang sanggupnya melajari kecuali iblis. Ya kaanu termasuk guru Tuhan. Nang aktif lagi, aktif. Selain dari itu, iblis ini menjadi hatib. Nah, janganlah hatib. Kan ada Bilal, ada hatib, ada kaum. Ya kalah, ya kalah. Nah, menjadi hatib kada kalau disamai ingin 80.000 tahun juga. Siapa yang mandang hari khutbahnya? Malaikat. Gara-gara diberi pangkat jadi hatib dan jadi guru, timbul sombong. Sombong itu dari ujub. Ujub itu lupa akan anugerah Allah. Pulang nih. Ini kisah iblis. Sombongnya. Tatkala Nabi Adam dijadikan Allah Subhanahu wa taala dari tanah, artinya Nabi Adam itu umurnya anum, iblis itu Tuhan.
Paham? Nah, cuma Nabi Adam diberi pengetahuan oleh Allah Ta'ala, dilajari yang ngaran ilmu laduni. Pahamkah? Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Disuruh Tuhan makhluk nang badahulu tadi termasuk iblis, usjudu li Adam, unda perintahkan nyawa ini harus menghormati Adam. Artinya apa menghormati? Artinya nyawa merendah diri, jangan sombong, merendah diri. Itu suruhan Allah. Atau secara ringkasnya, ini adalah fikih. Nah, amar dan nahi ini fikih, urusannya fikih. Fikih ini pelaksanaan suruhan Allah. Karena dendamnya kepada Nabi Adam, karena ujubnya disebabkan dia itu jadi guru lawas banar, jadi hatib lawas banar, nang menimbulkan akan sombong, maka timbullah gengsi, aba wastakbar. Nah, itu apa penyebabnya? Nang sebenar-benarnya jadi sampai iblis itu ujub, apa jadi sombong, apa jadi gengsi, apa jadi kada mau tawadu, apa jadi kada mau berfikih, kada mau melaksanakan fikih syariat. Kenapa? Wa kana minal kafirin, wa kana ay fi ilmillah, tafsirnya jadi lain. Memang di dalam ilmu Tuhan nang azali itu, ini iblis ini kafir. Nah, nang di dalam ilmu Tuhan ini nang asih. Artinya janji nang mubrom, bukan nang mu'allaq. Sebab janji itu dua, ada mubrom, ada mu'allaq. Kalau nang mu'allaq ini nang dilihat oleh orang kasyaf. Orang kasyaf itu nang dilihatnya nang mu'allaq ini. Nah, apa perbedaan antara mu'allaq dengan mubram? Kalau nang mu'allaq ini yamhullah ma yasha wa yuthbit, bisa dirubah seketika. Bisa dirubah seketika. Disinilah duduknya hadis Nabi, la yaruddul qada'a illa du'a. Yang bisa merubah akan takdir hanya doa. Maksudnya janji nang mu'allaq itu tadi. Jadi hati-hati orang nang kasab kada sampai melihat kepada nang mubrom tadi. Nang dilihatnya itu inggan nang mu'allaq, nang bisa berubah. Orang kafir bisa ubah Islam, orang Islam bisa berubah jadi kafir. Ya, orang kaya sebentar bisa jadi susah, nang susah bisa mendadak kaya, tersepak amas. Sangkan batu sekalinya amas. Nah, menyinggur gunung, sangkanan batu sekalinya 70 kerat. Adingnya oleh tersakti. Ini nang lalu kita berdoa. Kalau nang wa indahu ummul kitab, ini mubram, la yubaddalul qawlu ladayya. Ini duduknya ayat ini. Hendak tadi mubram sih itu nang la yubaddalul qawlu ladayya. Kalau bisa dirubah lagi. Kalau nang di mubram sini tulisannya mati kafir, kafir matinya. Walaupun sudah dapat ismul a'zam seperti Bal'am bin Ba'urah, memang tulisannya di mubram itu mati kafir,
walaupun ismul a'zam sudah dapat, tahulah ismul a'zam. Apabila berdoa memakainya itu pantar lombok perawit, artinya mustajabnya itu sepenjadi. Pasir nang di sekitarnya apabila minta lawan Tuhan jadikan emas, langsung jadi emas murni karena diberi ismul a'zam. Orang yang hilang beberapa inya baca doa supaya boleh mencungkung datang ismul a'zam. Istana Siti Bilqis ya kan tak angkat ke hadapan Nabi Sulaiman. Kada babak-babakan bingung Bilqis. Hakada arsok. Nangka ini kah artinya istana ikam? Qalat ka'annahu huwa ma'irib pang. Apang dipadakan iya asa kada masuk akal. Dipadakan lain dia iya. Pinanya pina iya. Padahal iya juga. Siapa yang membaca doa? Asif bin Barkhiyah. Nabinya Nabi Sulaiman waktu itu. Ya Nabi Sulaiman, siapa yang bisa mengangkatakan mahligenya kemari? Kita demonstrasi. Nah, supaya inya ini mau Islam, tujuan itu aja. Supaya inya mau masuk Islam dengan jalan mengeluarkan keistimewaan. Jawabnya Ifrit. Qala Ifritu minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni la'alaihi laqawiyyun. Amin. Ujar Ifrit, nanti ulun mengangkatnya. Jangka waktunya mulai pian duduk di kantor sama baluman lagi pian meninggalkan kantor sudah ada kena di sini. Ya kalau orang bergawe di kantor jam 8 sampai jam 2, baluman jam 2 sudah ada. Ya kalau orang mengajar di Darussalam dari jam 8 sampai jam 12, istirahat jam 10 sampai setengah 11. Iya kan? Minta kalau hari Minggu kan barang aja kita. Ya kalau kadang minta apabila hari Minggu bulikan pondokan gurunya seruan. Apabila hari Arba pukul 9 hanya tulakan gurunya seruan jual di hari Arba. Jadi nah ampun anaknya kan apanya? Kalau sekolah aja lagi pukul 9, anak hari ini pukul 9 gurunya belum datang juga. Kasihan arwah Tuan Guru Kasful Anwar, kasihan. Bahari Sidin mulai pukul 7 itu nah babuat di jokong di kayu akan orang nah. Sebab Sidin itu kada bisa bersepeda. Lamun kada bisa bersepeda guna apa bisa sepeda? Mbak datang ke sekolah kuliling kelas itu. Di mana gurunya yang belum datang, Sidin dahulu melajari. Gurunya silahkan gurunya kalahin pulang berjalan. Minta. Mudir ngarannya mudir itu nang kuliling. Poskesmas kuliling. Motornya aja mana kuliling poskesmasnya itu kuliling bah daur banar batunjul. Jadi bahari itu sampai kepada Guru Seman Mulia jam 8 malajari, istirahat jam 10 setengah 11 mulai istirahat sembahyang zuhur mulai pulang. Pokoknya kitab kada boleh kada tuntung. Guru Seman kata
lawan ma'ajar itu anyak pulang lawan malam tengah malam pulang menangis mendoakan mudahan muridku diberi Tuhan paham. Babukti doa tengah malamnya takuni nang ada guru-guru nih nang jadi kawang baca kitab kuning kitab gundul nih berkat siapa melajari munahunya bahaya guru Seman takuni aja arwah Tuan Guru Haji Abu Jirrin sudah hilang semuanya nahunya sorobnya belagonya hilang sudah setahun babule yang guru Seman kawam ajar segala macam kitab di Darussalam tak boleh. Arwah Haji Asman minta juga berapa tahun. Tertinggalkan kitab pernah terbaca lagi. Setahun ngebulik pun zaman kawat pulang. Kenapa? Ikhlas orangnya ikhlas. Kenapa jadi ikhlas? Sampai ikam tahu ke ikam. Sidin itu nang ngebaisi parut sirin itu kopi susu itu aja isinya parut sirin tapi susunya banyak jadi kuat karena pendidikan sirin lagi halus di Makkah jadi susu nah itu pang sudah patuh susu mungkin sudah patuh nasi bak bikin minum susu bocoran ngalih membuang batu di palastar lamunnya besar mun batunya halus sudah jembuang ngalih membuang laku lamun sudah memang jadi terasi sudah itu tradisi itu terasi acan lah artinya maksudku kalau kita mengajar di sekolahan perhatikanlah waktu ini akibatnya efek sampingnya membawa kepada umat Islam tidak lagi ada minat untuk menyekolahkan anaknya ke Darussalam berarti kita merugikan agama. Amun hendak sakahandak sorong waktu mengajar jadilah dilanggar aja mengajar di rumah aja sakahandak sorong. Kalau di sekolahan itu ada peraturannya jam 8 sampai jam 12 ya kalau istirahat setengah jam 10 setengah 11 bersungguh-sungguh pulang melajari. Waktu dulu kan guru-guruan mintuna nang dibicarakan masalah ada guru ini bertakon nih apa pahamannya nah barisnya sesama guru di majelis suyuh bahari aku bisa pernah menemui itu menjurkan banyak membagi banyak itu nah mulai di warung Susaleh itu nang dibicarakan lamunnya zaman berubah di majelis suyuh ada TV ada AC, ada kipas anginnya, ada apanya, ya, apalagi Mike Tyson main, udah, pondokan pereja. Sebab duit ini sudah banyak pak, duit banyak bangunnya tuntung, duitnya terus jalan. Kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna. Ada lagi pembicaraan masalah agama ada lagi macam apa roh orang nang Tuhan anak datang ada kawan lalu timbul nang tamat itu kada beberapa. Nah ini kita kadang-kadang kada sampai ke sini memikirkan. Dan keikhlasan itu penting sebab ini adalah menimbulkan segala macam keberkatan. Jadi guru Saman tadi kembali ke kopi susu.
susunya sidin sorong nukar di pasar, kupinya sidin sorong nukar di pasar, nang menutupakan umaku. Kamu tahu? Diunjuk susunya ini lawan si kupinya, lawan gulanya sidin nukar sorong gula di pasar. Diunjuk langsung saleh ngaleh. Unda meminta lawan nyawa banyu hangatnya aja, mainjam sendok cangkir dan piring hanusnya itu aja. Minta tolong lawan nyawa ulahakan kupinya, karena ada aja akan nama ambilakan, tapi susunya banyak supaya berparut ini berisi. Ya nang sidin sampai mati itu kada sampai sekilo lagi daging di awak, tulang aja sekalinya nyaman, sekalinya nang maangkat ini si kunggin kau angkat masih meninggal itu kan, lalu apa sin sujud meninggal si kunggin maangkat kau aja hampul tekan rahatan nang 120 kilo ini sidina. Iya kan nama angkat berduaannya, iya nang berpikir bak diunggitnya gugur. Kenapa bapak ulun jadi gugur? Tiwas ada berpingkot. Urang hati kalinya kau berpingkot pak. Urang la haula wala quwata lima ada kawa. Sampai orang-orang sufi itu malu mati itu lamun membawa daging sekilo. Kalau ada daging awaknya sekilo, inya supan menghadap Tuhan. Adab taleh. Sudah kayak itu juga ilmunya, kayak itu juga gawinya. Itu aja biasa. Datang minum kopi dulu, majar saja. Istirahat kopi pulang, Johar sembahyang kopi pulang, susunya banyak. Boleh ke rumah mutalaah pulang, kalanggar pulang, sembahyang berjamaah ajar pulang, saya dilanggar sampai per maghrib. Boleh ke rumah mandi tulak pulang, kalanggar imami maghrib, tuntung semua maghrib, tuntung bawirit yang biasa 6 rakaat sembahyang. Barang siapa sembahyang 6 rakaat sesudah maghrib maka sama dengan beribadat 12 tahun. Kalau dikerjakan setahunan yang kayak ini berapa sudah hitungannya? 12 kali 360. Itu namanya umur nang babarkat. Hitungannya sedikit tapi isinya padat. 6 rakaat limbah maghrib, jangan bepander dunia. Untung wirid maghrib langsung 2 rakaat ba'diyah kalau hanyar taubat 2 rakaat, hanyar hajat 2 rakaat, 6 kalau jadinya. Nah, adalna lahu ibadatas nai asyara sanatan. Ini termasuk nang wasiat Syekh Saman Madani. Nang 6 rakaat ini termasuk wasiat sidin. 6 rakaat. Nah, jadi kita kembali kepada pembicaraan inti masalah aib itu, kekotoran itu 2, ada di luar, ada di dalam. Nang di dalam seperti sifat dendam. Dendam itu dari emosi. Emosi itu daripada iblis. Iblis daripada api. Jadi orang yang ada sifat emosi, nah lamunnya
dibawa sampai mati kada hilang sifatnya itu, sampai mati kada hilang si emosi itu, sudah masuk neraka jadinya sudah. Ditambah lagi pulang tadi karena sudah lawas jadi guru, lawas jadi hatib, timbul ujub lawan sombong. Nah itu sudah wakana minal kafirin, itu tanda nang pasti bahwa orang itu di dalam ilmu Tuhan nang azali nang mubrom, orang itu bakalnya kafir matinya walau mengajar seumur hidup, ya kan? Jadi hatib seumur 80.000 tahun, tapi namun sudah tulisannya orang ini memang kafir, tandanya kafir ada, yaitu kada melaksanakan syariat fikih, sujud disuruh, kada mengerja suruh, nah ya fikihnya kada berfikih. Nah supaya ikam tahu nang kata-kata Imam Junaid Baghdadi, apabila batasawuf aja kada berfikih kafir, kafir zindik, ya supaya ikam tahu dasar kafir juga wakana minal kafirin bang. Jadi kata-kata ulama tasawuf itu ada mustanadnya Quran dan hadis, qiyas dan ijma gitu orang. Jadi kita ini kada usah lagi mencari mana Qurannya, mana hadisnya, mana anunya, qiyasnya kayak apa, ijmanya siapa apa nang kumpul. Kan perlu lagi sudah apabila ada tulisannya di kitab nangka itu, sudah kita jangan mencari itu lagi, sudah kita terima aja. Iya kah? Arti Islam itu kan tunduk, iya kalau artinya tunduk itu kan kada ada iktirat. Apabila sudah begini, iya sudah siap laksanakan aja. Misalnya nang semalam apabila subuh dianggap Tuhan sudah jamnya memang jam 5 itu nang nyamanannya guring, jangan sangka bahaya kali alih aja jam pukul 10 aja subuh. Jangan, memang sudah kayak itu hukum itu syariat ngarannya syariat Islam. Ada yang mengadakan syariat iya Islam, Islam iya syariat, idokatnya ya bayarnya. Ada yang mengadakan syariat itu syariat juga, Islam juga. Nah lalu idokatnya syara'il Islam, idokatnya bimakna lam, syariat ya kalau bagi Islam. Artinya syariat nang tujuannya supaya kita ini tunduk kepada si syariat itu, tunduk kepada peraturan itu. Wasar'an kalau dengan secara syariat, arti daripada suci, ma tawaqqafa ala husuli ibahatun, sesuatu pekerjaan atau ya kan pekerjaan ya kan, tawaqqafa yang tergantung ala husulihi di atas adanya sesuatu itu, ibahatun nang tergantung tadi ibahatun, maknanya ibahatun fi'lul wajib. Nah mengerjakan wajib ini hasil tergantung kepada sesuatu tadi. Pabilanya kedada gantungannya tadi, maka silang wajib ini gugur. Pahamlah? Artinya kada sah si wajib ini lamun kadada si sesuatu ini. Sebab yang wajib ini bergantung kepada sesuatu itu. Nah itu arti toharoh pada syariat. Misalnya nang wajib itu sembahyang, tawaf wajib, ya kan? Tawaf rukunnya. Nah itu kan wajib orang tawaf dan sembahyang baca khutbah di dalam wudu, ya kan? Nah si wudu ini apabilanya kedada, maka hatib itu kada boleh membaca khutbah, ya kan? Tawaf batal, tawafnya, sembahyang batal, sebab udunya kadada. Berarti udu itu toharoh ngarannya. Tawaf apa? Tergantunglah itu siapa tawaf atas adanya si udu.
Maka wudu itu ngarannya toharah, yaitu ma tawaqqafa, tergantung ala husulihi, atas adanya sesuatu itu. Nah, karena tergantung ibahatun fi'lul wajib. Misal kalau ghuslatil ula seperti basuhan pertama. Nah, basuhan pertama ini adalah wajib hukumnya. Ya kalau? Ya kalau? Nah, jadi di sini terhentilah atas basuhan pertama ini sah wudunya. Ya kalau? Nah, au sawabun akab kepada ibahatun, atau terhenti atas hasilnya sesuatu itu pahala aja, mujarradun, nang semata-mata. Artinya apabila kadada sesuatu ini pahala hilang, ya kan? Nah, mana misalnya kalau ghuslatis tsaniyah wassalisati, seperti berwudu basuhan yang kedua dan yang ketiga, hukumnya sunat. Apabila kita membasuh 2 kali, 3 kali, berarti kita itu dapat pahala. Jadi pahala ini tergantung atas basuhan yang 2 dan 3 ini. Apabila kita kada hendak berwudu 3 kali, hendak sekali aja, nang hasil cuma nang wajib, nang sunat pahala kada dapat. Nah, itu arti toharah tadi. Nya apabila baca fikih mesti galai, kita kada kawan nang terus nang anu tu kada kawa. Ya munnya mati fikih lah kita. Oleh sebab itu wahidun jangan dilupakan. 13 tahun sudah bicara masalah tauhid dan tasawuf, itu jangan dilupakan. Jangan sampai dilimbuhi oleh si fikih. Nang dahulu itu tadi istilah orang bahari katanahan. Lamunnya fikihnya melimbuhi tasawufnya, melimbuhi tauhidnya, kada ingat lagi tauhid tasawuf, fikihnya nang menonjol, itunya kada ingat lagi. Siapa berpikir kada bertasawuf, fasik. Ini pulang namanya. Ini pulang bahayanya. Nya bisa nih karamian fikih tertutup tauhid dan tasawuf. Fasik kan jadinya. Ada nang sudah rami banget tasawuf dan tauhid, fikih kada ketujuh, itu kafir lo penjendit. Saya kira tahqiq selamat dua-duanya. Matinya wahidun itu jangan sampai dilapas, wahdaniyat itu jangan dilapas. Barang aja wahdaniyat yang sudah memang kedudukan kita di wahdaniyatul af'al, itu kedudukan kita di situ sudah. Nah, wahdiyatul sifat wal asman itu orang nang anu guru-guruan, mun kita nang murid ini di af'al aja, mun guru-guruan hanya di sifat di asma, mun nabi hanya di zat. Ini orang kampung biasa baca kitab kuning kada tahu lalu jat jua sampai berzikir jat zikirnya jat. Nah, di sini nih aku berbicara ini lalu tersinggung aja tak, nang ada bubuhan nang itu tak tersinggung tak, nang tersinggung ini lalu marah aja nya, banyak marah lo berpikir mati gini aja. Kalau kau jalan halus jalan gana, kalau kau jalan halus, ya sudah ada anak. Biasa aja mati itu biasa aja. Pokoknya asal dosa habis, matinya husnul khatimah. Mati itu biasa aja. Apabila husnul khatimah, dosa habis, kada sakit mati itu. Biar kekolopok, tapi kekolopok kesenangan. Ada orang mati syahid dah, kekolopok, kepadihan ya kada paham nyawa. Kekolopok kesenangan ada, kalau orang itu kenyamanan tak bah kata lagi bagagagagah ke kenyamanan.
kenyamanan tahulah kalinya kesakitan apa. Ini ada yang hendak disampaikan pulang pesan daripada yang di Madinah, supaya kita ini kan ngarannya thalabatul ilmi, kita ini kan menuntut ilmu tuh bacaannya ya Allah. Nah itu jadi supaya kita ini selamat hendak disampaikan ini, walaupun kada ada hadis rawinya ya kan ya, kita sudah percaya aja ada nang hadis pakai rawi, ada nang langsung lah. Nah itu nang ada di diri kita ini, pertama zat kita, kedua af'al kita, ketiga ngaran kita, keempat sifat kita. Nang ada di kayak kita ini adalah berkat nang tetap pada Allah Ta'ala. Zat kita berkat dari zat Allah. Ini nang disampaikan supaya jangan sampai kita bingung, apalagi kita itu sasar. Lamun zat kita ini iya zat Tuhan, sasar sudah tahu. Pahamlah. Lamun zat kita ini ambayang si zat Tuhan, Tuhan ba ambayang sama lawan wayang. Nah, agak sesamaannya. Jadi zat kita ini adalah berkat zatnya Allah. Nah, ini nang cocok sama sekali sudah, ini perkataan nang selamat sama sekali. Lalu kita kan ada kalau bisi ngaran, masing-masing ngaran udhari ngaran. Senyum dulu bro dari. Nah, gitu senyum di kulung. Nah, itu ngarannya senyum bibir seksi lain. Kalau senyum Pepsodent kebuka giginya, sebab itu supaya tahu orang giginya putih. Itu Pak hudari ngaran. Nah, hudari itu berkat ngarannya Allah. Jangan dipadakan ngaran hudari ini ambayang bagi ngaran Tuhan. Ambayang lah. Nya ada di kitab tuh bayang-bayang. Zat kita bayang-bayang zat Allah. Ngaran kita bayang-bayang nama Allah. Nah, sifat kita bayang-bayang sifat Allah. Lalu bayang-bayangnya apang kitabnya itu mengaji lawan orang yang kada ahlinya juga kawan nyambung deh. Aspul kitabnya ada ada kan? Berkat saja yang ada kita ini, zat kita berkat zat Allah, ngaran kita berkat ngaran Allah, sifat kita pan ya melihat, mendengar, hidup, kepandar, berilmu, bakahendak, ya kalau iradat, ya kalau begitu pulang kawab angkat-angkat, itu semuanya nang kayak kita ini berkatnya nang kayak Tuhan aja, berkat sifat Tuhan. Nah, mengenai ilmu itu tetap di diri Allah, kada bisa berpisah daripada zat Allah. Jadi kita menuntut berkat ilmu Tuhan, jangan menuntut ilmu Tuhan. Kalau ilmu Tuhan dituntut diambil, merampas gitu Tuhan. Ini yang sangat penting sama sekali, supaya jangan sampai kita itu apa sasar. Berkat saja nah ada kayak kita nih, berkat saja, berkat ilmu Tuhan, berkat sifat Tuhan, sifat kita berkat sifatnya, ngaran kita berkat ngarannya, zat kita berkat zatnya, afal kita berkat afalnya Tuhan. Paham kan? Nah, jadi sudah 4 berkat ada di kayak kita sini. Nah, apalagi terlaluan juga, lamun durhaka lawan memberi berkat itu kata laluan. Kemana mandak utak, artinya akal, orangnya mukallaf.
medai lamun kada sing sedihan hati senang terus lamun sudah yakin benar berkat itu sehari-sehari bertambah nang nyata sehari itu nang sehari itu umur kalau bertambah kada seharinya artinya berkat bertambah tak ya kalau kenapa jadi bersakit hati esok harinya bersakit belum bertambah sakit iya jalur semen kan ada lain kan penyakitnya umur jadi. Nah jadi kalau ada yang mengatakan artinya zat kita ini pinjaman bagi Allah. Nah kalau injaman Tuhan injami berarti Tuhan kalau bisa lagi kayak sepeda tadi injamakan kayak Habib sudah aku kan ada lagi sepeda itu kayak aku hilang tali kemarinnya itu kata-kata Ariyah hati-hati juga matinya mengaji kitab-kitab itu kata-kata itu harus lo yang ahlinya ya nah orang tak akui sifat Tuhan tak akui zatnya tak akui afalnya tak akui ngarannya iya tak nang undalin apa ada jarak si Tuhan itu 99 undalin cuma mengganapinya mengganapi yang ke 100 itu artinya yang rahasia penting undak tah nah, lalu Tuhan berak bocoran Tuhan lalu Tuhan lu memburit lalu babulu pulang murid Tuhan lalu mustahil ya mukhalafah itu dimapa kisahnya kam tahukah samunyaan sifat 20 itu nang tapakai banar siang malam tapakai terus kada pernah kita itu apa terpisah wahdaniyah dari adanya wahdaniyah di hati kita lalu kita ini bersatu nah itu jadi kalau orang itu yakin wahdaniyah tapi inya kada mau bersatu itu wahdaniyatnya non aktif. Nah, kayak apalagi dapat diulahkan alat gasan kita bersuci ilmunya diulahkan ya kalau cara-caranya ya kalau nang menyuciakan bukan banyu itu bukan tanah itu sidin nang menyuciakan minta sidin menyuciakan nang disuciakan ini ada nang kotor ada nang suci juga ditambah suci ditambah suci apa salahnya sudah harum ditambah lagi harum 2 kali harum kalau pang orang yang sudah suci kada perlu bersuci lagi nah ya tak karena ada kembabnya menyepanjang umur Tuhan mentakdirkan kena pas itu kena ada spesial babnya itu aneh itu kan nih Bapak Bol nih karangan itu kata-katanya itu aneh kalimatnya itu aneh murid siapa dulu dong bukan ada nih ontanya Rasulullah nang ma'asih kan sudah dipadakan zuriat Nabi itu ontanya Nabi tunggangan Nabi nah itu Maasi pulang setunggangan yang onteng maasi banyak di kesini jangan menunggang tinggi kesini tinggi nah, ini perlu kita jalan terus jangan berguringan tinggi makan jangan gancang terus sebenarnya ini perlu tinggi nah ini perlu orang minta tolong di laut kita berangkatan ke laut ayo sudah nah ya nang ada bahan ada di situ itu ada di situ ada itu tak iya tak kalau ini nama nunggang nih membawa kasih itu kamari nang dibawa rahmatannya lil alamin
bukan lil kula warga khusus, tidak, lil alamin. Habis jamadaknya kah, hayawanatnya kah, apakah semuanya adalah. Cuma maklumlah orang ini ada nang akalnya itu begini kada sampai berpikir, sampai rahmat Tuhan ini diusirnya dari tanah, tumpah darahnya. Sampai dihendak dibantu oleh malaikat supaya katulahan orang nih, supaya katulahan ini supaya orang katulahan. Ya Rasulullah, ulun malaikat jibalna mun pian maidini ulun angkat gunung dua buku ini ulun hampas dan bubuan bujara supaya hancur habis ya sudah. Nah apa ujar Nabi, aku mengharapkan kalau ada turunannya nang bertauhid. Lamun abahnya ini mati, kayaknya mati, kan ada harapan lagi anak cucunya itu kena habis ya sudah. Mun sudah inya nih kada, kalau anaknya kada, kalau cucu kada, kalau kena buyar. Coba lihat, artinya memandang pandangan Nabi itu jauh sekali, menunjukkan sedin itu orang yang tidak ada putus asa sekali, menunjukkan harapan sedin dan baik sangka sedin itu luar biasa, tidak ada sesamaannya. Maka ternyata Ikrimah anak Abu Jahal menjadi sahabat Nabi nang kantang. Kalau gampang namanya kantal itu nyaman kalau daripada nang anak encer ternyata. Sahabat kantal aja orang. Sinta mukat. Ikrimah bin Abu Jahal. Pas kalau tadi nang anak yang dagangi abdi bi, aku mengharap aku jatuhan anu menurut aku nih, menurut sangkaan hamba aja. Munnya menyangka baik jadinya baik, munnya menyangka nang kada baik jadi kada baik juga. Amun inya ragu-ragu, nah jadi ragu-ragu juga. Pokoknya anak indah doni abdi bi, faliyadun nabi masya'a, bebas. Coba inilah pada gampangan. Lamun kita adalah badan apa Tuhan, lalu udo banyu itu dari Tuhan kalau, iya kalau. Nah, nang manggarakakan kita ini siapa? Tuhan. Jadi hakikatnya nang memberasihi kita siapa? Tuhan. Kita tadi adalah perbuatan Tuhan. Berarti Tuhan membersihi perbuatannya juga. Ya kalau nang lain adalah, kada ada. Nah ini nang Jakut tadi wahdaniyat ini jangan sampai nang 13 tahun ini jangan dilimbuhi oleh nang 10 tahun ini. Tapi semuanya itu kan ya usaha ikhtiar aja ya kalau. Itu orang semuanya sudah jabal kolam, tulisan orang sudah habis cintanya. Ya kan, nah itu cintanya habis sudah. Kalau kau lagi hendak menambahi, mengurangi tulisan sudah tetap sampai itu sudah gitu orang. Oke, maka lagi Tuhan ya diulahnya, dibarasihinya ulang, ya kan? Lapar disuapinya, mbah sudah disuapinya pulang, dikanyangakannya, sebab nang manganyangakan itu kalinya nasi itu pak, izin juga, garing diulahkan Tuhan obatnya, nang menyembuhkan sidin juga.
bahwa yaskin haus pulang ya kalau sidin mulakan banyu ya kalau nang manggarakakan tangan kita menginum itu menggarakakan nebutulakuman di menagok Tuhan juga wa yaskin Tuhan wa yaskini ya kalau nang tahu pulang nah ini panas jangan diminum ini dingin benar kurang nyaman nang ini ladar itu nang enak nah siapa yang memberi ilham nenek memberi ilham ini siapa si Den itu alladzi wa yahdini apa wa yahdin Allah yahdin nah khalaqani alladzi khalaqani fa huwa yahdin walladzi huwa yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fa huwa yashfin apalagi sampai suruhan Tuhan kalau digawe durhakanya kita beruntung betul durhakanya kita sampai kita nenang pada bedaya upaya lagi mati innalillahi raji'un cagat mata ya kalau Tuhan garakakan hamba yang lain menurunkan mata kita lon minyak sedikit ya kalau ya tidak balawasan minta menyepaknya kan ketutup mata pulang muntung pulang digarakakan Tuhan orang lain memasang surban karena dikatakan sini jadi kata tenganga muntung kala malumlah orang anak mati itu muntung itu aja serang bulu dari suruh mandi kalau ada yang lain aja dulu aku tuh baru melapar nah diikat di sini lalu rapat ininya tidak gampang ya kalau dibarasihi pulang dulu ya kalau sebelum mandi dibarasihi dulu ubur-duburnya ya kalau siapa aja di antara keluarga anak-anaknya anak-anak ya kalau jangan langsung lontangan pulang balapik tangannya lon kain dilajari pula agama jangan gancang menggancang sakit ini sudah mati atau sakit juga terubuk gitu lah nah dengan lembut minta Allah tapi ini pemandian tahu berataan tuh pemandian dalam hadis kan menyebutkan kalau orang memandi orang mati itu rohnya itu dihiganya jantuna pemandian aku bakas kapadihan bener roh tadi dicabut jangan gancang mengusut awakku bepasan mintanya ada dalam hadis kayak bepasan rohnya itu hadis nomadakan kita kadang dengar tapi hadis kita wajib percaya padih bener roh keluar kita kemenang memandiin ini tangannya gasang-gasang mbah kasihan si mayat balik-baliknya sudah aja nah itu udah lalu keluar emaknya mana mati juga ya dengan lama limambut nah begamat menunjukkan Tuhan itu memang latif rahim sampai ke mati ya kalau dibarasi sudah barasi bujur-bujur ya kalau hanyar diudui itu nampak banget sudah bahwa orang mati ini kada kau budu solongonan kada kau mandi solongonan nang tadi lagi belum mati udah kau solongonan mandi artinya Tuhan kada bergawi lagi mintu artinya orang mandi solongonan aja kalau Tuhan lagi namanya ngubuh mintu artinya nah iya ngarannya itu pikihnya menutupi tauhidnya Tuhan mandi solongonan lalu injak ada mandi lagi nah iya ini teknong kleker pecah iya tak
syariat. Nah, aku bicara nang ini ada nang itu simpanan ta bakas belajar lawan datu baharita. Membari-bari orang banyak tawar macam-macam ta. Cucukakan dulu bacaannya tawarnya tulun hadis lawan Quran. Jangan pada cucuk lawan Quran hadis. Ya Allah, lamunnya lepas dari Quran hadis ngarannya itu tawar jahiliyah. Itu yang ditangati oleh Nabi. Mun ada aja nang Hanna waladat Maryam waladat Isa, ukhruj ayyuhal maulud biqudratil malakil ma'bud. Ini pakai banyak suruh kinum bini-bini itu insyaallah beranaknya mulus saja. Ada aja yang di hadis. Ini ada sang kalang sang kaleng campurung bulu-bulu, jangan kahalang jangan kafaling, 7 lurung nang hibak bulu. Hadis ada aja, jadi lamun dak membali banyak tawar nang ada hadisnya ada Qurannya, jangan nang lagu nang kayak itu nang betetahayulan mereka dak betetambahan mintu juga. Ini supaya ahli sunnah wal jamaah jangan sampai bid'ah itu. Kasihan aja kita nih. Memang orang bungul ini kan mudah dibunguli orang. Medel asal air mata itu pacul. Nah, nang sunat pulang 2 kali 3 kali banyunya disiapkan Tuhan supaya berpahala. Nang tadi wajib embasuhan pertama supaya kita itu suci. Nang ini bukan menyuciakan, ini supaya berpahala. Ngapa garang pahala itu jarna? Mintu aja sudah gajian. Bisa aja sudah saja. Ya sudah kalau gajian nya paham benar gajiannya itu paham benar. Jadi namun bodoh sekali aja. Nah ya itu sudah. Kalau dapat gajian orang itu sekali aja bodoh. Nanti 3 kali basah ya kalau basuhan kedua ketiga itu gajiannya. Yang pertama itu sudah memang tugas itu. Ada lagi jalan wal udu ilmu jaddadi. Nah itu udu nang ditajdid. Artinya orang ini kada batal udunya, tapi inya berudu pulang niatnya saja aku berudu tajdid. Itu niatnya. Sebabnya kada batal. Pahamlah. Nah, bahajar kenapa pulang jadi ada udu tajdid. Nah, itu kisahnya. Kalau sudah bersih aja, ditambah bersih lagi bagus ada. Nah ya orang bahari dah. Mana bodoh, belah kada batal. Mana bodoh, nya kada batal dah. Orang bahari tak itu. Mentakan kita nang bungul ini, bodoh sekali aja. Anak bakantut ditahani, beler ditahani daripada koler. Kalernya bodoh. Pahabisannya pas sujud pertama jadi imam takantut. Sujud itu makmumnya sujud juga ada. Melihatlah imam buka. Ada jadi nabat tundukan aja makmum lawas banget. Kada tahan lagi. Nang di belakangnya mangkat ya. Imam hilang. Sekalinya banyak hilang imamnya, nang di muka ini mah angkat 2 ke kepala. Ini kejadian kada kisah. Nang di belakang angkat kepala, imamnya dia dalam jamban, lawang jambannya terbuka. Jadi hujan yang lain tutup lawangnya, batal berkah. Napa maksud lo berucapnya ini? Apabila kita imam-imaman sembahyang, nang di belakang imam ini alim orangnya. Sudah kalau aku sampaikan. Sewaktu-waktu imam batal kita kada tahu. Iya tak pak batal imam. Ini apa kita ajar yang di belakang.
ulun dak patakulan guru rasa lamun imam batal nang di belakang imam kah nang wajib maju nang di tanah itu kah nang di belakang jadi nang di tanah itu lawas lagi anunya hanya gilirannya nang di belakang pertama ini dulu pahamlah nah itu munya pada duaan aja situ